Хәйерле көн! Мин Назгөл Галиева һеҙҙе башҡорт интернеты яңылыҡтары менән таныштырам. Бөгөн халыҡ-ара балаларҙы яҡлау көнө. Кескәйҙәр беҙҙең тормошҡа мәғәнә килтерәләр, көн һайын ҡыуандыралар һәм ихласлыҡтары менән арбайҙар. Интернетта ла тап балалар ҡатнашҡан яҙмалар күп ҡарауҙар йыя. Яумбай ауылынан ебәрелгән яҙманы ҡарап, һәр беребеҙ үҙенең бысраҡ сәсрәтеп йүгергән бала сағын иҫләр тип уйлайбыҙ. Әйҙә, әйҙә, айғыр булаһың, Мөхәммәт. Йүгер, йүгер, шәберәк. Әйҙә, Насар, внимание, марш! Әйҙә, Мөхәммәт, шәберәк. Ҡыуып ет тегеләрҙе. Тыуған өйҙән алыҫта булғанда кескәй туғандар бигерәк һағындыра. Төркиәлә уҡыған ағайҙарына ошондай матур ҡотлау төшөрөп ебәрә был бәләкәстәр. Танымынан. Ҡайт тиген. Ҡайт. Ҡасан ҡайтаң? Ти. Ҡасан ҡайтаң? Сен. Сәләм. Сәләм. Ҡулың менән. Сәләм. Хаким сәләм. Ти. Хаким. Хаким. Сәләм. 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 Балалар өсөн тел сик түгел. Улар теләгән телде, теләгән илде үҙҙәренең хыял иленән төҙөй алалар. Әбйәлил районынан Линара Еникеева ла испан телендә хатта матур итеп һауа торошон алып бара. Кескәйҙәрҙе тағын бер тапҡыр байрам менән! Һәр бала бәхетле баласаҡ илендә йәшәһен! Әлегә мин һеҙҙең менән хушлашам. Бәхетнамә тапшырыуы дауам итә.